Jotono no phung kaham. Tabuk prai 11ta hai bajiwi tongo. Ang live khlai tongo o jaga Khowai Belphangni. Tini chwng o jaga o obono Kokborokni, Kokborok kokthaino Roman script bai swinani bagwi nai. Chwng o jaga o, na, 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 ei, ei, tabiya, ei, norokni kam norok hai, ei, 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 ei. Kebo noro hoya. Ready, cholo, ready. Kebo noro hoya. Tini chwng o jaga o nai TISF ni, ei, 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 khapang. Kok sana nai, ayang di, sai di, sai di. Ei, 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 sulagan di, sulagan di, sulagan di. Sulagan di. Ready, khapang, khapang. Chwng kok sawan ne. Doctor Manik Saha hamri mangki puri karo. Doctor Manik Saha hamri mangku puri karo. President hamri mangku puri karo. Khapang ni chong. Tini chwng o jaga o Belphang Khowai district ni bisingo khopjak kainwi jaga o chwng picketing khlai tongo. Belphang tei Bachaibari o tini chini sanmung, Tipra hasteni sanmung kaisa no je tini je chini lama kasumani oboni kaisa sanmung khe je bwskangni salni siming je Roman script, Kokborok bwsano Roman script bai phwrwngnani tei examination no swimanani bagwi jotono chwng tini kha saui o jaga o maka saijak. Tini jotono kha tonwi o jang kwlaijak je Rajya Sarkar hai khe board ni je president, board ni hoito kunu jodi no notice ya khe tini obo saltam hai khe salbrwi tongjaknai, nangkhe salbrwi tongjaknai, indefinite strike tini. Aboni bagwino tini joto student tini kha khwnagwi lama achuklaijak. Oboro simi prai chini rajyo o joto jaga o no je chini yang north theke suru khai yang saplung, yang porjonto, south porjonto jotono kha tonwi ongkhorlaijak. Chwng sai mano je Roman script kaisa chini Tiprasa hodani bagwi, chini dophani bagwi kaisa bo nangkukmani choba ninya. TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! हम चाहिए Roman script! Roman script, Roman script!